Паян наци библиотекинче ӗҫченсем вулакансенчен те ытларах пулчӗҫ. Республикӑри ҫамрӑк библиотекарьсен иккӗмӗш форумне 100 ытла ҫын килнӗ. Вӗсем вулавӑшра ырми-канми тӑрӑшакансем, ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа кӑларакансем, ваттине те вӗттине те кӗнекепе туслаштаракансем. Хӑй вӑхӑтӗнче Дмитрий Лихачев академик библиотека культурӑра чи кирлисенчен пӗри. Вӑл пурнӑ чухне халӑх та пурӑнать, вӑл пӗтсен аваллӑх та, пуласлӑх та пулмасть тенӗ. Ҫак шухӑша форумра тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра кӗнекесем пурнӑҫри пӗлтерӗшне ҫухатса пыни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫакна шута илсе библиотекарьсем тӗрлӗ мероприяти ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ, ыркӑмӑллӑх проекчӗсем йӗркелеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сусӑрсене тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене, пӗччен пурӑнакан ватӑсене пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен килне ҫитсе кӗнекесемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Сӑмах май, Элӗк районӗнчи Ураскилт библиотеки ку тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн аваллӑхӑн чӑн-чӑн управҫи. Вӑл тӑван халӑхӑмӑрӑн ҫепӗҫ чӗлхине, йӑли-йӗркине халӑхра саракан тата чӑвашлӑх туйӑмне кашнин чӗринче вӑратакан центр пулса тӑнӑ. Альбина Козлова библиотекарь ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, вулавӑшра ял шӑпине, ҫамрӑксемпе тата хӗрарӑм кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ статьясене, кӗнекесене ушкӑнпа вуласа сӳтсе явасси йӑлана кӗнӗ. Хӑтлӑ та ӑшӑ вулавӑша халӑх йышлӑ ҫӳрет. Ял библиотекине халӑх ҫӳрет, ачасем те ҫӳреҫҫӗ, ватӑ ҫынсем те. Акӑ ватӑ ҫынсен библиотека ҫумӗнче пӗрле ларса калаҫар-ха кружок ӗҫлет. Ачасемпе ачасемпе кружок ирттеретпӗр, Всезнайка ятлӑ кружок ӗҫлет. Ял халӑхӗ кӗнеке вулама пӑрахнӑ тесе калас килмест. Ял халӑхӗ ытларах чӑваш кӗнекине вуласшӑн. Библиотекӑра 18 ҫул тӑрӑшакан Альбина Павловна хӑйӗн ӗҫне лайӑх пӗлет. Иртнӗ ҫул вӑл тӑрӑшнипе ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ҫӑлкуҫсене тупса палӑртнӑ. Вӗсене йӗркене кӗртме ял ҫыннисем те пулӑшнӑ. Тӗпчев ӗҫне вӑл республика шайӗнче иртекен 21-мӗш ӗмӗрти вулавӑш конкурса ярса панӑ. Сумлӑ жюри унӑн проектне пысӑк хак панӑ, ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗртнӗ. Пирӗн тӑрӑхра паллӑ ҫӑлкуҫсем нумай. Вӗсен ҫичӗ ҫӑлкуҫ, ҫичӗ ҫӑлкуҫран иккӗшне тупса палӑртнӑ. Пӗр ҫӑлкуҫӗнчен те унта чӑнахах та шыв питӗ сиплӗ тесе палӑртнӑ. Шупашкарти специалистсем тӗпченӗ. Пирӗн паллӑ хамӑр тӑрӑхри краевед вӑл Терентьев Гурий Константинович, вӑл та ҫак ӗҫпе нумай ӗҫленӗ. Форум вӑхӑтӗнче курав ӗҫлерӗ. Унта Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Воронова та хутшӑнчӗ. Библиотекарьсене вӑл хӑй хатӗрленӗ чӑваш хӗрӗсен ҫи-пуҫӗпе, тухьясемпе, хушпусемпе тата куҫа илӗртекен пуканесемпе паллаштарчӗ. Тӗплӗнрех пӗлес текенсене кӗнеке вулама сӗнчӗ. Пирӗн ҫутӗҫ министерстви ятарласа ялта ӗҫлекен ӗҫченсем валли ман пособине кӑларчӗҫ ӗнтӗ Зинаида Воронова «Чувашский национальный головной убор украшений». Ку вӗренӳ вӗрентӳ материалӗсем ҫинче эпӗ хамрӑн виҫӗ этнографи ушкӑнти чӑваш тумӗн хатӗрӗсене кӑтартатӑп. Кунта ӗнтӗ анатри чӑвашсен пуҫа тӑхӑнмалли капӑрлӑхсемпе кӑкӑру эрешӗсем, анат енчи вирьялсен пӗтӗмӗшле илсен паянхи кун эпӗ мӗнле фольклор коллективсене, уйрӑм солистсене тумлантаратӑп, ҫав ӗҫ хатӗрӗсем вӗсем ҫак вӗрентӳ альбомӗ ҫинче пур. Форум ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ, вӑл икӗ кун пырать. Ҫак тапхӑрта библиотекарьсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашӗҫ, ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Ҫамрӑксемшӗн форум таса ҫӑлкуҫ евӗр. Вӗсем тӑван тӑрӑха ҫунатланса ҫитессине, тӗп хулара илнӗ пӗлӗве пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшассинче иккӗленӳ ҫук. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.